다음 사는 무야다 거기 좀. 아? Tabo hongke ang Bolongo phaijak muya phainani hwnoi muya ha kwtui tin talang swnai tini hingke ha bisini naiui andro chanai hingke chakai bo chana hinui tongo hingke norok nai tongni pulen simi paithak jora ani video no hingke norok hinui mano muya phaimani mang phunuk tongo hinui hingke afuru tong muya rok kaham ke achaya kho tabo hingke basi no phai tongo ko ha bisini rutugui ang naitugui tongo phainani bagui Gana he phuma gede bolang gana wa iko iko 다음 사는 무야다 거기 좀. 아? 와. 무야 시고 그 뭐니 좀래. 사는 무야 거공사. 농노고 무야 그러제. muya masaya dada nge se khoi tulang sine hebena ma khasi do ang muya hamza bula ke khoge panchala hi haketa iko asang phayo 오, 와양 꼬록꼬록 불렀어 보. iko dada iko 와. 감 늘리마 행사 보. salam musin ko khan 감 바이 늘리마 하양. Kia muya man kha kai omke chakai chanani chakai gokrang jat ta khai kolok kolok ke muhke baisong rohnai abongke chung chanai awondro muhke chakai chasinai ta ke tabu kai thalai sinai ko khali kaina hanai phangchana kha ke mohke tamsi sinna bidi Pati belai kahin bang yeda, omo, tambu samo sabela, mo kainya yang tabuk thanglai nopo. Pati belai kahai ekdom, mo kainya yang tabuk nopo thanglai. Muya to, agin hai India sekarang wah se pai perut top kiri muya nak cuci ma payu. Kita mungkin do basi win pai mano hak ketenya itu no. Tam sebab kolam jak saimennya, tu kusa kahin tunggu hai no. Hindi hingke naga thanggra sinai normal tong di paya sa dan video no. Oh my god, tu kok heavy sih. Gulmalis agai kormosari khangan iko bothasi sini bainala iko kebama bothai janta mukhagra nang tabuk omusa khangke thei khapo mukha ki tep thogo asa khagya kathangko mukhang cái to maganang sa jagya hangsim si sanai kiri han ma ki cha drop ki sat na tha sinai ta
이거 하고 나눠 타시네. Tabo hingke ang khumna noroi ang obono kairenai amo hingke kwthang bahano yarong na wangbono belai kheno hamjago tei naithokjago hingke tui teisa ririka tabo hingke jobar bedek mono ang kairenai sat saka o thangui tongo sat saka o thaya balok sukha je satung tungmani thangi naisike bomo hayungui tongkha hingke iko nugui mankha belai kheno khaiyokha ang tani bagui hingke ani khumrok jotono hoijak pura thuya nai tongba kha asuk kosto khlai kai tui luwui banchi ruwui hano bowarok bar tongma je hoi pura ransajak iko o khumrok ang paike phaimani tori phaimani se tamung thangka pura hoijak ba banchi na banchi ya ang wanai tongkha hingke ang omono tuisilui maro bai sinai tabuk belai kheno bwkha aram nangyangui thangka khumrok no hoijak nugui hingke mui masing kaito thangui tongkha iko ani kosoi bai haino thasi tongkhum se ransawi ha ransawi pura thuya nai tongkha bedek iko bo thasi tongui tongo hingke ang jobar kainani haimani iko hano ang o jaga dawi ang kaigrana jobar mo naithogo jobar to bara masiya barui tongmani bagui ang hamjago bono ang kairika ta thangno sido saimanya hingke ang khumna tui lui rwphaigrana hingke tukui paikha tukui khumrok kagui tiroklo bai aku bai tukui paikha hingke tabo kisa kirim phulna gana mwkhango kirim phulka tepse mwkhango kolomti phaio tungphlau jepur bani kirim phulka hingke mo haike saka o tlangai phul dipu hingke mwkhang chwng handa mwkhang phulma rok saimaya handa mwdike phulna rangphu mwdui khe disini je mwkhangni bikhumung rok phano kwrwi diba hingke mo mwdui khlai thang handa thangkha hingke mwkhang kirim phulphano mane naithogui tongo bahai mane result mano bahai ta hingke ani kaisa kurti sopaimani tini o product nairekrana thang dupuron sopaijak ang swnaijak yakhong soida sopaikha ani kurti no ani colour rok sopaikha check khlaijak boda khlainai tabo norokbo nuksinai ang product rok washapono phunukjak ya ani clipani nando sopaikha phunukjak ya hingke ang nana muchung yang tongmani si hingke sobo chirpaika kaisa kefir khaina hingka next to sino mo ikani yo combo tongo classroom palomu tim phulkang ke no mukhang kolde no phulkang man bagit phulera song to ma sikuka ai sikuka biar dikul ka sesimalia kuya kumpe mo hai tolawa kyo chume phungli ado mo sang shido sanya
Rila sob no singkiwan hema tongo. Gamo haita. Mojang no. Ango color ba mojang. Comment kai sabai di bisa. Okay. Thanai video o ang kaisa kok kejar mani banor no sengmani norok ano reply mani bagai ti norok ano fan mani bagai ti ani logi tongmani bagai belai kino hambai mo haikeno norok ani logi tongdi ke ano support khlai tongdi ang norok bai bo tongnai krengoi ke tini ni video ani asung sinai